Alim İgor Kozlovskiyniñ DNR dep adlandırılğan teşkilâtnıñ esirliginden azat olunmasına onıñ ailesi de ümüt besley. Ukraina tarafından muzakerelerni keçirgenler buña ıntıla. Amma boyevikler onı azat etileceklerniñ cedveline kirsetmege razı olmay, dep bildire gumanitar taqımındaki Ukraina temsilcisi İrina Geraşenko. Din saasında dünyaca belli olğan Alim ücretli askerlerniñ esirliginde bir yıldan berli buluna. Evinde onı Daun sindromı ile hasta olğan oğlu bekley. Onı tüşünip, Alim qadını ile işğal etilgen Donetskten çıqmadı. Küneşli balaçıq içün ağır sınav olur dep sıqındılar. 2016 senesi Kozlovskiyni Donetsk SİZOsına qapattılar. Keçken afta internette Alimge destek fleşmobı başlandı.